Hvað gerir Ævar? Hann kominn á endamörkunum hérna, tekur skotið og það varið og annar frákastinn og skorar 1-0 hér á 4-50 mínútu þessa leiks. Ævar Ingi búinn að skora 1-0 fyrir KA. Fótboltinn æðisgengið áhuga mál sem okkur þjappar saman í eina stóra sál. Við eigum okkar lið sem við fylgjum alla leið og linnu lítið hvetjum dátt. Látum okkar andstæðinga